Алимит проект, Ногай футбол лигасы, мине неше бир йылдын боюнда, жас адамдар арасында кең жайылып, өзүнүн калыбында дүйнөнүн түрлүү мүйүслөрүндө жашай турган Ногай жаштарды спорт аркылуу бириктирип, тааныштырып, достоштуруп келеди. Yıldan yılğa oyunlardı uygunlaudun sapatı öse veredi. Sonunun birgesine katnaspağa sügünlerden sanı da kosladı. Ногай yamağatçılığının bas mıradı toldı de berkitpe boladı. Bugün sport bankarlı itağanlarının ornı, maneli, Ногай futbol ligasında oynamağa sıylı, em körnekli. Biz Ногай футболду басадык 2015 yılda ikon etip уже барды өкмөтлөр кошулуп. Ondan алдын биз ойнойдук мында Москва калада ер-ерде. Ondan соң биз ойномага жетпей шалыстык башымызды бир жерге зат этип Ногайда бир-бирисин менен катнасын деп зат этсин деп яхлар шетке кетпей бир-бирисин таанып зат этип Sonundan bizde şu etkenden son 15 yılda şu yıl Asau akamız bizde Türkiye Ногайларда futbol oynayıp duru olgan. Telefon soğukkan zamanda yaramayma bir-birisimi oynatıp şu yıl bizde keldi Norveç kaladan, Türkiye kaladan Ногайлар. Şundan biz bek küzündedik, bek yaradı bizge şu zat. Şundan son bizde 5 yıl уже buyul bizde birinci yıl Raşa kalada Türkiye ve Norveç geldi. Ondan son Norveç kalada, ondan son Holland'da, ondan al Türkiye'de, albu yıl tağı da Türkiye'de bolayak. Sonra biz уже baslap bizde bir 6-7 takım bolsa da, al bizde 30 neşe takım bar. Bardı bizim Raşa kalamızda, Raşa ökütimiz bardı, regionlar kosulupdı. Koban Ногайлар, Karaşa Ногайлар, Terek Ногайлар, Dağıstan'da Ногайлар, Kara Ногайлар, Turgut'ta kaladı, Urungoy'da kaladı, bek bardı Ногайлар, hükümette yaşayan barsı kosulup, alı oynayıp duralar. Bu yıl bizde 30 neşi takım. Biz yıldan yılga aru etpe zatemiz şalsamız. Yıldan yılga bizga kosuladı yağı hükümetler. Rumıniya, Şvetsiya kosuldu. Әлі бұйылға бізге 8 үкімет болайық. Сонымен біз мына Ногай общины болып, Ногайлат болып, біз барсымызды мындай яшайған Ногай общинамыз. Барсымызды Ногайлармыз, барсымыз бір-бірімізге дат етіп, айырылмай дат етіп, түшіт қосылып дат етсін деп, яслар футболдан баслап, футбол көмекші болып бізге. Волейболды ойнап, әлі күресті ойнап, яқшылықтарын, сабантойлар затлар етіп, солай біз шалысамыз, яхтылар түз жолмен, дұрыс жолмен, спорт жолмен жүрсін деп. Мені қайтып ойланасында, сен яшай тағаның Москва қаласында мен білемін 13 жыл тақыл болды. 13 жылдың ішінде бірінші жылларыма теңлестіріп қарағанда сөйлеу заманда Ногай Ясауқасы болсын, Ногай Ямағаты болсын, өздерін белсенділетіп, көрісіп, қатынасып, сол міне түрленген әлілер қайтып ойланасың Ногай Ямағатында, Москва қаласында. Аяхайда түрленген. Вот баслап бізде бір тақымда дөрт адам ойнап, екі-үш зат иіліп ойнап, бір-бірісін танымай датпей. Мына биылға мен биылға Қобан Ногайдан әлі алса. Шабден ойыншылар барсынан білем. Барсында мына былай қатынасамыз, сөйлейміз, хабарласамыз, WhatsApp группалар болсын, соцсетілер болсын. Дағыстанда Ногайлар, өзім Дағыстаннан мен. Сарапал Ногайлар, Астрахана, барсы бір-бірісін қатысалар. Instagram'da bizde zaten vardı, çok sosyallerde çok zatlar bunu spar. Yaşlar birbirimizden zaten tip, haberler zaten tip. O aruz zaten bolemiz biz. Şu aldın o zat yoktu. Sizin soruğa etse aldın bizde olay yoktu. Moskva'da biz aldın treçeler bolar dedi tam. Malyot etiyik zaten etiyik. Nu bu 30 adam 20 adam olaydı. Ali bu yılga, na bu yıl bizde 180 adam toka oyuncu olayık turnirimizde. Ondan başka bir 50 adam keledi karamağa. Keleyik başka avullardan, zatlardan. Sonuç için biz hali toxtamay futboldan başka da şu başkalarda da etpesiyemiz inşallah.
Ноғай ямағатшылығы Ноғай арасында футболды яюдың мажаларын кеңейткен. Неше бір елдің бойында ойынлардың халқылар ара турнирлері тыс қыраларда озғарладылар. Сөйтіп еске алақ, бұрынғысы ел финал ойынлар Норвегияда Ослода озылар. Еті қыралдың ішінде бірінші болған бізім Шабден командасын ердесілер көтеріп алып хош көрділер, сый берділер. Futbol degen zat bizde aulumuzda bek köp boladı. Men bilip, men kaym tuğanlay, kişkeley o futbol degen zatta. Любой бала, по-моему, кишкелей футбол ойнап басайды. Топ берілет балаға и топ ойнап басайды. О зат қойлақты, по-моему. Эм, тем более, сөйлегі Шабден, бүгінгі Шабден, қат Шабден, ару ойнайды, эм, ару ойға көрсетеміз. И сонда көре балаларды оны көріп тартыладар футболға. Сол заманда біз кеттік, топ таба алмай, язға бір топ алынады енді, сол көп язға бір топпан қайма топ ертілса деп, тігіліп, ойта ертілса тігіліп, сөйтіп бір топпан бір кедеймен салой бір ел шығылатын еді. Әсірі бүгінгінде, Аллаға шүкір, өзі молодежда біраз өскен жастарда памық етеділер. Өзімізде, советпенде, старостамыз қайым памық етпеге. И бүгінгінде, жоқ деп айтпаға, назад yok, ойналмаймын деген футбол айтпаға yok ондай зат. Неге десе, жастарда бар Аллаға шүкір. Амаға да қару да бар. И біраз мына жастарда икон жастарда қайым бизнеспен емес алыстан жастарда біраз-біраз памақ етеді все равно. И соман Аллаға шүкір бүгінде советте бар деп айтпа болақ. Именно полерде болсын мен ай ару залда салынған полерде бар ауылда. Қайым топлар да бар, формалар да бар. И бірақ мына басқа қараларға байрақшында памақ етеділер. Қайым өзіңіз жиламыз. Бүгінде возможностьтар бар Аллаға шүкір. Ана жылдарға көре намного көп возможностьтар бүгінде. Именно біздің ауылымызда, біздің районда, республикада, ана жаққа көре, именно мен Норвегияға көре. Именно біраз қаты деп көремін футболымыз біздің. Норвегиядағылар именно сол Норвегияның өзіндегі. Міне біз барған жер Ослода, именно міне дворовой футбол дегенде біраз чуть-чуть слабый деп көремін почему-то біздікіне көре. А так басқа қаралар келген не Голландия, не Рухат еді. А яшауды алып қарасаң, яшауды. Норвегия қаралында онда яшау бегер ұндан санам деді, біздікіне көре бегер ұнды яшау. И білмеймін, біздің қаралға орындардың жетпеген тек көп-көп елге арышам әрек, әдем өз ауысып бар ек. Ордың яшауы жүрін ару. Ма футболды сүйіндірген менің атам Валера Аюбов, Валерий. Ол дөрт аға болдылар. Дөртеуді ойнағанлар, менде бірінші класстан берген футболға. Сонда мен де келемен футбол ойнап. Міне 34 жасындамын, 34 жасыңа шейін футбол ойнап келемін. Біздің ауылда футбол қойылға жоқ болған. Басқа ауылларда болады, кетеді футбол. Бізде болып тұрған балалар да машалла өседі. Ойнайдылар бізге қарап-қарап орда ойнайды. Бізде біздің икон адамдарымызға қарап бізде ойнаймыз. Олар да сөйтіп бізге қарап, бізге тартынып, үстін қарап ойнайдылар. Шабденде яс-яслар да ойнайды. Бізде біраз икон яслар, бізде бармыз Шабденде. Шабденді біздің Қарашай Шеркес Республикада біледілер. Ару команда біледілер. Міне 2016 жылда басқа дүниеде барып келдік, Ноғайлардың ішінде ойнадық, бірінші орын алдық. Ендігісі әр жерде қайырда Ноғай бар, біздің Шабденді біледілер. Биылғы Россиядың финал ойынлары біздің ердесілерімізге яны емісілі болдылар. Қаты ойынлардың тамамында Қобан бойынан келген яслар еңуді елқып алдылар. Күндесілеріміз күшлі, соның үшінде ойынлар қызулы болдылар, дейділер ойнаушылар. Тек сүйінеміз бізді міне деп алдымызға адамдар шыққан біздің қардашларымыз, біздің юықларымыз, біздің жолдастарымыз, біздің балаларымыз сона сүйінеміз. Ойындар найылда қиын болды. Хар команда шалшатан еді еңмеге, еңгейт болып. Ну, найылда да еңдік, біз Аллахтың өмірімен еңдік. Финал екі күн болған, 12 команда бар еді. Сургуттан, Дагестандан, Старопольский край, Нефтекумский райондан, біз Кичер, Москва, сол регионлардан бар еді командалар.
Ногай футболчулар барсы, көбүнчөлөр ногайлар кайды азырлыклары, кайды ойноочулары футболда өздөрү кайтып көрсөттүлөр. Ну жылдан-жылдан кошулады, командалар да кошулады, ойноочулар да кошулады. Савайда, ну Шабден таныйт Савайда, бир керем жеңип келгенбиз. Бизге бизди бек шалса да жеңип болуп, сонун кыйын болду. Бүгүнкү күндө футбол ол эң де кең жайылган спорттун түрлүсү болот. Жыл сайын ногай жамаатынын ийгит яслары аркылы дүйнөнүн мүйүслөрүндө шашырап калган ногай яслар түрлү майданларда расып, таанысып, катнашпага амал табадылар. Эми ол зат бул проекттин эң де маанилүү кесеги болот. Футболдун ауруу, бек ауруу, оман тез адам ауырып калат. Көп адам сол оюнда карамага да сүйөт, ойномага да сүйөт. Сонун аркасынан көп адам бир ишмен байланыш болду, тааныш болду. Мен мында уже 10 жылдан артык топ ойной таанымбыз. Көптөн бери биз өзүн бир 20-30 кеде болуп, 20-да бир керен, эки керен ойной таанып. Ошомон 15-нчи жылда футбольный национальный башлангандан соң таанышлар да көп болду. Катнаулар да көп болду. Али ар ауылга барсам, ар ауылда да таанышларым бар, нелерим бар. О, не затты айтат, то что бек пайдалы зат, массовый мероприятие всегда бизге ару болуп тиеди. Тады не затты айтым келди. Башка милдеттер менен, башка затлар менен катнап бастадык. Биздин дүйнөдө ногайлар менен тааныш болдук. Жылдан жылга ар жыл кошулай берет, бизге разные страны шакырадылар, катнайбыз, барабыз, көрмөгө да ару барып да калабыз. Мен 16-нчы жылда Турцияга бардым. 3-нчү орун алдыганда бек ару жарады, анда ногайлар ойго да келмейт аны да, что арабызда 10 чакыл расстояние болгонмун. Адетлерибиз бар затыбызда калган, хотя уже нече жылдан бери катнашпаганбыз. Вот бизге как спортсменларга футболман олармен байланыш болмага возможность болду. Өзүбүз үлкөндөрүбүз булай да катнайт анда да, али более массовый болду. Ногай халкка жоруймун, көндүстүнүклер өссүн, ногай халкым бир иш менен катнашсын, көбөйсүн, табылсын. Али аста-аста соцсети чыккан менен табыла турук, нете турук. Ойлоймун ушу футболдон артык тады башка спорт жагынан да байласарбыз деп. Көп жылдар артта Москвага жол салып келген яз икөндөрүбүз бул ногай жамаатына алыс жактан да ногай жардамдарын тийдирер үчүн икөн күч саладылар. Тек бул адамдардын икөн шалсуулары аркылуу сосундай проект дүйнө көрөт. Ама ойларда тагы да башка спорт проектлерди жашоого эндирүү деген зат бар. Алла кайтса олар да тезден жашоого эндирилер. Неше жылдан бери со башка затлар менен жаштарды байланыштырайык болуп биз футбольный лига ачылды. Вот международная футбольная лига неше жылдан бери эле башка элдерде, башка кыралдарда ногайлар менен зат этип. Ну айтып кетким келет, көп жылдан бери да ал Шабден эди, алда Ямалдан дозу Кобандын балдары жеңүүчү болуп чыктылар. Ояга бар. Али оюбузда бар международный ногайский лига ачылган. Борцовская. Борцовская ояганда бар. Спортсмендер да бар, боксерлер да бар. Затур капаштын бойдон да бар. Күрөш атаандар да бар. Ошол үчүн соягынын яслар бир-бирин таанышса экен, бир-бирин билсе экендер, катнашса экендер, жүрсө экендер. Мен биздин Зейит ясы көнүмүз айткандай, кыз берген, кыз алган, оно ойдун адети деп. Вот соягы да бар. Вот сонун үчүн биз анда со күч сала таанымызда со мутулмаса экен, со кошула берсе экен, өсө берсе экен, бири бирибизди тааныса экен, бир нече жылдын арыягында бири бирибизди таанымай, бири бирибизди билмей о заман али эсимде айтып кетким дегеле мине алдын заман сиз кетти, Агагелдиев Борис, Түркбий Жантемиров деп бары олар айтат аны деп күлүп маскара этип айтса да, ногайларга кулдук берсе биринчи этажден береди, квартир берсе бешинчи этажден береди лифтсиз деп. Сондой замандар да бар эди. Аллага шүгүр бүгүнкү замандар түрлөндү.
Onda ikon yerde kulluk etanlar, doktor nalıklar da var, profesörler de var, rektörler de var, prorektörler de var. Bersi de noğa yakın mutbay, özlerin tamırları mutbay, sonra katması bir ödüler. Bu yılgı Rusya'nın final oyunlarının iyi olup uygunlauı, komandaların aru hazırlıkları, karauşlarının kolem sanı, bu yıl yaslar iyi sapatlı video soğukanlar, proyektin yetekşileri bar uaq tüynük zatlarga ayırım espergenler. O zatlar bosna tıl, futbol ürlönedü, ölşemi de ösedü. Adin zonadan KÇR'dan bide чемпион, ikinci yılı NFL'da, Şabden ikon halktan чемпион. Yine menesi katnası oldu bizde, sport yağı bolsa da katnası bir kere geldi bizge. Katnasılar boladı, bizde yılda da baramız, görsemiz, bolmasa da başka katnasılarda da görsemiz. Sabontoyuğa biz şakıradı, biz şakıramız onda, Şatör Ramadan'a gelediler, başka bir günlerge yardım, bursumuzga görsbeye gelemiz, görsemiz. Son sebebimiz biz köp katnasu kuruladı. Sport yaslarımında sportka orduma süyediler, oynaydılar, bek ayrı kuşlu oynaydılar, yarası oynaydılar, kızıklı oyunlar getirdi. Tek biz ayta duramız, oyunumuz kuşlu olsa da bizim ömratımızda karap soğuğa keleyik barımızda da onlara ayta duramız. Futbol oynaytağan yaslarga bu oyun tek kızıksınu, bu zaman yiveru olup kamaydı. Futbol ol tansular, ol dostlık, ol sınav. Millettin örlenuine, onun şeşekelik kelektegisine yasyauqanın berk saulığı, aqılı, soluvu, ikon sebep etedi. Sölegi, sosun da sport proyektlerden ken yayılığı, örlenuı, aldıdağı yaşağımızdın igi nışanı boladı.